Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi habao ongkharjak haste BJP. Chasalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha haste bremni Vote Sashaktikaran Abhiyan. Manjakha ha kotor BJP ni tangphaljwk eba Ranchini Mayor Asha Lakra, hasteni montri okra Doctor Manik Saha, ha kotorni montri Pratima Bhowmik tei hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Bisi bani yagulo 2024 bisio wngnani thangwi tongo Lok Sabha chongmari. Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi laithanai bisisa bisingnwini swkangno luachimungo ongkhorjak BJP. Abo haikheno Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi habo ongkhorkha haste BJP. Cha salo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha haste beremni Vote Sashaktikaran Abhiyan. Manjakha ha kotor BJP ni tangphanjwk eba Ranchini Mayor Asha Lakra, hasteni montri okra Doctor Manik Saha, ha kotorni montri Pratima Bhowmik tei haste kwchamni montri okra MP Biplab Kumar Deb. Pandao manjakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, hasteni kwcham montri okra Yachuk Jishnu Debbarma, haste BJP ni tangphang Kishore Barman, MP Reboti Tripura akosong. Bharatiya Janata Party ni vote kwrak khlaiwi tisanani naharmungo khlaijakha abo hai beremni Vote Sashaktikaran Abhiyan hwnwi sakha ha kotor BJP ni tangphanjwk eba Ranchini Mayor Asha Lakra. है कि भारतीय जनता पार्टी लगातार कुछ न कुछ नया करने का प्रयास करती है और आने वाला समय 2024 लोकसभा का चुनाव आने वाला है और इससे पहले भारतीय जनता पार्टी अपने बूथ पर मजबूती से खड़ा होने के लिए यह प्रोग्राम कर रही है और अभियान का ट्रेनिंग चल रहा है। Abo haikheno pandao kok sanani thangwi BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee sakha. বন্ধুগণ, আপনারা জানেন যে 2024-এর লোকসভা নির্বাচন, আর এই লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা আমাদের বুথ সশক্তিকরণ করা, বুথকে শক্তিশালী করা, সেই লক্ষ্যমাত্রাকে আমাদের কাজ বাস্তবায়ন করার জন্য আজকে আমরা এই ওয়ার্কশপ রেখেছি। আমরা জানি আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য যেভাবে আমাদেরকে সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন, আমাদের নৈতিক দায়িত্ব যে আমরা আমাদের এই দুটি পার্লামেন্টারি সিট রয়েছে, সেই পার্লামেন্টারি সিটের দুইজন প্রতিনিধি আমরা দৃঢ়তার সঙ্গে বলতে পারি যে আমরা আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে আমরা এই দুটি লোকসভা আসনে জিতিয়ে আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রীকে উপহার দেওয়ার জন্য আমাদের সক্রিয়ভাবে আমরা কাজ করব। A salni Vote Sashaktikaran Abhiyan pandao BJP adongrokni manjakmani belaino mokolo kwlaithothok. আমাদের যে কর্মসূচি। বাগমা অভিষেক দেবরায় মহোদয়, মাননীয় বিধায়ক, আমাদের এসসি মোর্চার এক্স প্রেসিডেন্ট তাপস দা। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. মিমি মজুমদার মহোদয়া, উনি দায়িত্বে থাকবেন। প্রদেশ কমিটির সম্পাদক।